Ini adalah anak burung terucukan. Mama kek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco, saya melihat ada seekor anak burung loncat-loncat di tanah. Jadi saya buru-buru mengambil kamera. Saya akan mengamankan anak burung tersebut. Anak burung apakah itu? Ayo. Konco-konco, coba perhatikan. Nah, itu dia anak burungnya. Saya akan menangkapnya. Iya. Sepertinya suara induknya memanggil. Saya akan mengamankan anak burung ini. Ini adalah anak burung terucukan, konco-konco. Mungkin lebih baik saya akan menaruh ini ke sarang burung yang ada di pinggir jalan. Kebetulan di sini ada sarang kosong yang sudah ditinggalkan. Ini akan lebih aman buat anak burung ini. Nah, itu induknya memanggil-manggil. Dia sudah mulai tenang. Akan saya tinggalkan. Saya akan masuk lagi ke dalam hutan. Itu tadi ya, anak burung sudah saya amankan di sarang yang sudah ditinggalkan. Saya yakin di situ anak burung itu bisa berkomunikasi dengan induknya sehingga induknya bisa mendatanginya. Daripada di tanah tadi itu bisa menjadi perhatian predator seperti tupai, ular, atau mungkin monyet. Aku lagi ngeliat posisi orang ben keton ganteng sih orang wis tua ya, setidaknya ben keton lebih muda. Jangan lupa subscribe bagi yang belum subscribe channel ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.